Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 12 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 12, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 12. Hk'e te leh, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ leh G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui gaˇ ve g'a piˇ-oˆ. Chehˇ chehˇ leh, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'awꞈ teˇ hkoˇ peuˬ taˉ leh, hk'awꞈ teˇ hkoˇ nyiˇ taw teˇ taw ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi 12 nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Hpanˍ laˬ taˉ ve hk'awꞈ teˇ hkoˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ, maˇ heuˆ maˇ hpehꞈ gaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ taˍ ve cawˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, hk'awꞈ teˇ hkoˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui ponˬ k'ai peuˬ leh, laˬ tuˬ ve hk'awꞈ teˇ hkoˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, zuhˉ lehˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ to chehˇ sha cawˬ sha ve haꞈ shaˉ ve kaꞈ, maˇ naˬ maˇ gawˬ ve awˬ hk'aw lo zuhˉ lehˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve hk'e le. A shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ mvuh mvuh nehˬ nehˬ ve hk'e le maˇ heˆ leh, zuhˉ lehˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo jawˬ ve jawˬ caˆ teˇ hpaˍ, g'a hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, zuhˉ lehˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ hpfuhˇ maˇ haˆ ve awˬ hk'aw lo zuhˉ lehˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Zuhˉ lehˬ yeˬ ve hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi, aˬ htoꞈ ma te ve kaꞈ zuhˉ lehˬ cawˬ ve pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon zuhˉ lehˬ yeˬ lehˬ te leh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui geh maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ pehˬ laˇ gaˇ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ tuˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te g'a kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ, G'uiˬsha na nyi, G'uiˬsha geh bon lawˬ, maˇ na maˇ muiˬ taˇ te le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui yaˍ ve te leh, G'uiˬsha kaꞈ maˇ na maˇ muiˬ te leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e taˇ te. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui zuhˉ lehˬ maˇ k'ai le. Ngaˬ hui ce k'ai tuˬ awˬ pon, nyi ma shoꞈ shaꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ chi Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ kaꞈ bawˆ g'aˇ-oˬ, Aiˬ venˇ htaꞈ kaꞈ bawˆ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ aꞈ kaꞈ yawˇ bawˆ g'aˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo chehˇ ve Giˉboˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ kawˆ la leh, ehˍ hk'ehˍ ca te la ve, ca heˍ la ve naˉ hteˇ k'o, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ tzuhꞈ keu ve, hkuiˉ nuˆ kaꞈ piˍ jaˇ-oˬ ve, awˬ to haꞈ kaꞈ teˇ pawˆ awˬ le, mo hkeuꞈ jaˇ ve, huiˍ jaˇ-oˬ ve hk'e awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ te leh, yawˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ mo jaˇ-oˬ leh bvuhꞈ lawˬ ve hk'e le, teˇ hpaˍ pfuhˇ veu taˆ veu laˇ ve awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ geh laˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ geh lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ veuˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lo laˬ ve, nawˬ geh shaˉ caˆ ca te la ve, ngaˬ hui laˬ ve aꞈ nyi k'oˆ ve naˉ neˬ le, chaw veuꞈ k'aˇ aꞈ nyi, aˉ poꞈ aꞈ nyi, tawˆ la htaˇ awˬ suhˉ suhˉ-ehˍ veuꞈ laˬ ve teˇ hkui nyi hk'aˬ ma piˍ-oˬ le. Ngaˬ hui ve hkuiˉ nuˆ aꞈ nyi tawˆ la htaˇ awˬ suhˉ suhˉ-ehˍ ve teˇ hkui k'o hkuiˉ nuˆ kaꞈ piˍ-oˬ ve, chi ngaˬ hui pfuhˇ laˇ ve caˇ tuˬ nyi a nyi hk'aˬ mo gaˬ-oˬ le, bvuhꞈ kaꞈ bvuhꞈ la-oˬ ve, piˍ kaꞈ piˍ la-oˬ ve, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ chi laˬ veuˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ leh, le, shaˉ caˆ ca te la ve htaꞈ Yawˇshuˆ chi awˬ hk'aw leh haꞈ yuˬ piˇ leh shaˉ caˆ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyiˇ nyi shehˆ nyi k'awꞈ k'ai-a htaˇ yawˇ hui ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ-e ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ chi hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, kawˆ ve pa taw nawˬ hui htaꞈ kawˆ, nawˬ htaꞈ kawˆ ve pa taw nawˬ htaꞈ g'a heˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yawˇshuˆ chi awˬ hk'aw leh chaw chi teˇ hpaˍ, Giˉboˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bon yehˬ te tuˬ ve, bon yehˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, laiˉ ceuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te tuˬ tawˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Yawˇshuˆ chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo taˍ loꞈ la ve teˇ yanˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ ca bawˆ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha na leh te ve, Aiˬ venˇ aꞈ ca k'awꞈ bawˆ htaˇ maˇ na maˇ muiˬ te leh teˇ pawˆ k'awꞈ ce k'ai leh teˇ pawˆ k'awꞈ na leh, nawˬ ve baˆ te a ve k'oˆ ve pa taw, Aˍhkaˍ ve baˆ te ve dawˇ hpfuhˆ aˉ leh k'ai a ve, teˇ pawˆ Giˉboˍ chaw teˇ hpaˍ laˬ ve kaꞈ G'uiˬsha awˬ chaw teˇ hpaˍ chi g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve laˇ, shaˉ caˆ g'a te tuˬ ve laˇ, maˇ g'a te tuˬ ve laˇ tehꞈ maˇ na nyi-o ve, teˇ pawˆ tiˉ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ ceh nyi leh haꞈ yuˬ piˇ-a htaˇ, heˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi heˍ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha te puiˉ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ nyi maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te-a maˇ k'oˆ, hpu jawˇ-oˬ maˇ k'oˆ, maˇ hpu jawˇ-oˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui shiˍ jaˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn cawˬ la k'aꞈ yaꞈ piˇ. Naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha awˉ lawˉ peu na nyi tuˬ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˉ lawˉ peu teh tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ve chi awˬ naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh na nyi leh te ve teˇ ceuˬ maˇ yaꞈ maˇ hpiˇ ve pa taw, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ zuhˇ lehˬ ngaˬ hui k'ai gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh na nyi leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve hk'e le te haꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˉ awˬ keu lo chehˇ taˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui haꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui canˇ paˍ maˇ g'a cawˬ. Ngaˬ hui haꞈ paˍ ceh tiˉ g'a cawˬ ve, haꞈ ve chaw cawˬ leh ngaˬ hui aꞈ nyi ma k'aw ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ sha ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ mehˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ te biˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te nawˬ hui awˉ lawˉ te piˇ-oˆ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui awˉ lawˉ peu shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ, ngaˬ hui awˉ lawˉ peu shu htaꞈ haꞈ piˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ nawˬ awˉ lawˉ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ taˇ nyi bawˬ. Nawˬ awˉ lawˉ peu haꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, chi awˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve zuhˇ hehꞈ k'awꞈ hpehꞈ gaˇ k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a k'awꞈ te tuˬ ve awˬ hk'aw leh, nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ haꞈ-oꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Awˬ na ve teˇ hkawˇ a shuˍ daꞈ ve yoˬ. Canˇ paˍ maˇ g'a cawˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ le. Canˇ paˍ maˇ g'a cawˬ. Canˇ paˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ piˇ tuˬ ve chi awˬ chawˇ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, canˇ paˍ htaꞈ haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu aꞈ kaꞈ maˇ nyi bawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ hk'awꞈ te, taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi taˍ ve teˇ maˇ heˆ. Shu haiˬ ve te laˇ k'o, awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Shu awˬ haiˬ te laˇ k'o, ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve canˇ paˍ awˬ meuꞈ k'o caˍ piˇ tuˬ, iˉ kaˆ shiˉ k'o taw piˇ tuˬ awˬ pon, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Hk'e te leh, nawˬ ve canˇ paˍ awˬ meuꞈ ve k'o, yawˇ htaꞈ caˍ piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ shiˉ ve k'o, taw piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ yaꞈ taw jaˇ leh mehˆ hpfuhˇ haw tuˬ yoˬ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'a piˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, canˇ paˍ taˇ cawˬ piˇ. Nawˬ geh awˬ chawˇ teˇ ha g'aˇ cawˬ laˇ, maˇ cawˬ, maˇ maˇ sheˍ. Nawˬ geh canˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ laˇ, maˇ jaˇ-oˬ. Canˇ paˍ nyiˇ g'aˇ k'o nawˬ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ leh nawˬ sho k'ai tuˬ ve pa taw, canˇ paˍ taˇ cawˬ piˇ. Haꞈ paˍ ceh tiˉ cawˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve te piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhˇ lehˬ k'ai g'a tuˬ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ha k'a shu htaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e tanˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui shu htaꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon tanˇ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ piˇ ve k'oˆ chaw shu mawˇ yuˬ leh shu htaꞈ piˇ ve maˇ heˆ le. Nawˬ geh lo cawˬ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh shu htaꞈ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇnaˍtanˍ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te tuˬ ka tiꞈ te ve yoˬ. Yawˇ veuꞈ chehˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ leh Daˍviˆ htaꞈ feuˉ piˇ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ ve aˉ htaw hkaˆ leh yawˇ ve haˍ piˇ caˆ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇnaˍtanˍ Daˍviˆ htaꞈ haꞈ ve, Daˍviˆ htaꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ pa mawˇ maˇ heˆ, shu mawˇ maˇ heˆ, yawˇ mawˇ. Yawˇ veuꞈ a ve veuꞈ k'aˇ ceˇ, jawˇmawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ veuꞈ a ve veuꞈ k'aˇ. Aˉ htaw k'oˆ ve le, aˉ htaw oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, aˉ htaw tcuhˉ tcuhˍ maˇ g'a yehˇ sheˍ k'oˆ ve, caˍ liˇ maˇ cawˬ leh, Sawˉluꞈ hui Yawˇnaˍtanˍ hui a poˍ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw aˉ htaw g'a yehˇ tuˬ ve maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve aˉ htaw kaꞈ Daˍviˆ htaꞈ piˇ ve, hkaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ Daˍviˆ htaꞈ piˇ ve k'o, yawˇ geh lo cawˬ ve, yawˇ ve, yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve, yawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve htaꞈ piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw ngaˬ yehˇ tuˬ ve neˬ nawˬ htaꞈ piˇ maˇ hpehꞈ. Chaw ngaˬ yehˇ cawˇ ve neˬ nawˬ htaꞈ piˇ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ ve le piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yehˇ tuˬ awˬ pon k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh shu htaꞈ maˇ piˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu maˇ yehˇ cawˇ ve ceh piˇ ve. Chaw kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve awˬ maˇ heˆ law. Nawˬ yehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ haꞈ jaˇ ve chaw htaꞈ piˇ k'oˆ ve, oˇ hk'e te htaˇ awˬ tehˬ awˬ na shu nawˬ chaw htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ tawˆ la ve pa taw, teˇ nyi le ngaˬ hui teˇ hpaˍ haꞈ ve awˬ hk'aw lo loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chi htaꞈ maˇ heˆ maˇ naˇ zuhˇ lehˬ te leh g'uˇ suhˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o, simple tehꞈ k'oˆ ve, maˇ hkawˇ k'o, ရိုးရိုးလေး ရိုးရှင်း ရိုးရိုးရှင်းရှင်း, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ gaˇ mvuh gaˇ cawˬ gaˇ hpehꞈ sha gaˇ ve shu hpehꞈ ve aꞈ nyi leh shu hk'e le, chiˇ huiˍ huiˍ chiˇ maˍ maꞈ hpehꞈ gaˇ ve pa taw, maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ maˇ caˇ maˇ dawˬ te leh huiˍ jaˇ hkeuꞈ jaˇ ve maˇ heˆ leh, nawˬ cawˬ ve nawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ naˇ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, haˍ g'awˇ ve htawˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve chaw lehˬ, paw sha ve htawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Paw sha leh dawˇ haˍ chehˇ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ ve paw sha ve awˬ hkui maˇ cawˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ g'awˇ ve htawˇ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pon awˬ leuˉ lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo maˇ te k'oˆ ve. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 6 te leh 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve k'o, awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ, teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ leh ngaˬ hui tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htawˇ, teꞈ chiˉ yuˬ k'ai maˇ g'a. Hk'e te leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ cawˬ k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ. Paw sha la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ beˬ ve va htaw taˍ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve sheˉ lai ve awˬ ceuˬ hk'aw lo ce loꞈ e ve yoˬ. Sheˉ lai ve oˇ ve lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpu htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, hpu htaꞈ sheˉ lai ve htaꞈ pa taw yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, dawˇ haˍ tuˬ ve laiˉ ceuˬ yawˇ hui ve nyi ma hk'aw juˇ pawˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. A shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, sheˉ lai ve, heuˆ gaˇ ve, cawˬ gaˇ ve, g'a gaˇ ve, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve, chi hk'e le ve nyi ma k'oˆ ve chaw a shaꞈ teꞈ maˇ sha k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ maˇ ce k'ai k'oˆ ve, zuhˇ lehˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw leh, chi ve awˬ hpfuhˇ taˇ ca taˇ paw sha gaˇ k'oˆ ve tiˉ k'o maˇ heˆ a. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ ve zuhˇ lehˬ hpehꞈ gaˇ k'o, nawˬ cawˬ ve nawˬ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ ve pa taw, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. A shu htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ maˇ hpehꞈ le. Shu te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ g'a ve, shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ ve pa taw, shu htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ shu ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ mehˍ leh a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, a shu htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le bon lawˬ chehˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, bon lawˬ ve a shaꞈ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law taˍ leh ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ zuhˇ lehˬ yeˬ lehˬ hpehꞈ tuˬ hpehꞈ la piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, heuˆ gaˇ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve zuhˇ lehˬ yeˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ chi ve chaw ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve law le. Shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ ve, maˇ hkanˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ, a shu teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te piˇ leh, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ shu htaꞈ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, zuhˇ lehˬ yeˬ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh, shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma kaꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve kaꞈ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve g'a gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a te tawˆ e tuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hk'awꞈ teˇ hkoˇ ngaˬ hui ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve hk'e cawˬ taˍ ve hk'awꞈ teˇ hkoˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ zuhˉ lehˬ yeˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ te leh, mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ bon, shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shinˉ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ leh, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na leh teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw te k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ, shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma hu maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon leh ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ laˇ? Awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka htaˇ haˆ taˆ loˬ. Awˬ ceˬ ve nyi ma cawˬ piˇ-a veuˬ. Hkiˬ tuꞈ yaˇ mehˆ cuˉ yaˇ chaw luˬ yaˇ hui htaꞈ venˇbaˆ yaˇ leh pawꞈ hpeuˆ neˇ geh ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ htaˇ awˬ ceˬ nyi ma taˍ leh g'a hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi, paw sha haꞈ g'awˇ yaˇ kaꞈ hk'a shuˍ haꞈ ve, awˬ laꞈ g'awˇ hkui sheh htaꞈ yawˇ tcuhˉ piˇ ve, awˬ ceˬ te ve nyi ma ngaˬ hui cawˬ piˇ-a veuˬ. Nawˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ laˇ? Awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka htaˇ haˆ taˆ loˬ. Awˬ ceˬ ve nyi ma cawˬ piˇ-a veuˬ. Hkiˬ tuꞈ yaˇ mehˆ cuˉ yaˇ chaw luˬ yaˇ hui htaꞈ venˇbaˆ yaˇ leh pawꞈ hpeuˆ neˇ geh ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ htaˇ awˬ ceˬ nyi ma taˍ leh g'a hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi, paw sha haꞈ g'awˇ yaˇ kaꞈ hk'a shuˍ haꞈ ve, awˬ laꞈ g'awˇ hkui sheh htaꞈ yawˇ tcuhˉ piˇ ve, awˬ ceˬ te ve nyi ma ngaˬ hui cawˬ piˇ-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi, paw sha haꞈ g'awˇ yaˇ kaꞈ hk'a shuˍ haꞈ ve, awˬ laꞈ g'awˇ hkui sheh htaˇ yawˇ tcuhˉ piˇ ve, awˬ ceˬ te ve nyi ma ngaˬ hui cawˬ piˇ-a veuˬ.